Kailanpur PSI khopjak sorbong amchai basik kapra kaimengni omor chakra khoroksa bukhuk bini mung Dinamala Deborma bini bohogo tumor wngwi thongaro klaiwi nokha talbrwi thongaro klaima tongkha aboni yagulo bukhuk Dinamala Debormani sajak bukhuk Dinamalano operation khlainani bagwi eba doctor phungnani bagwi bono jibi sak hamnogo tlangkha bwsajak aboni yagulo yago rang puisa khoksa kwrwikha je tongma bai borok sak nairikha tai bithi bwrai paikha aboni yagulo rang khoksa kwrwikhani bagwi sak naijagwi manya wngwi tongkha operation bo khlaiwi manya wngwi tongmani koktwma aboni yagulo jibi sak hamnokni cancer sak hamnogo riwi rohorjakha bukhuk Dinamala Debormano operation khlainani bagwi phiaba yago rang khoksa kwrwi yago rang khoksa kwrwini bagwi bukhuk Dinamalani sajak lukurokni thani koikha kha gwnang kha maya gwnang hamjana kwrwng rangsakni tipra sarokno hwnwi koiwi je mantwi chubajadi bumani sak hamnani bagwi je chubai mayarokno mwtairokni thani surimung suriwi ani amano dati sak hamto hwnwi phano suridi je rang khoksa khongni phano chubai manyarokno bo hwnwi koikha bukhuk Dinamalani sajak omor chakra Dinamala Debormani sajak bumano jibi sak hamnogo waisa cancer sak hamnogo waisa khlaiwi tabo twi phirwi ma tongmo bai belekheno kwpalni birimano khlaijak yago rang puisa kwrwi lukurok khairokka hingkhe chubajadi bukhuk Dinamalani Debormani sak hamnani tai lukurokno koikha bwsajak mohai lukurok biyal bwkhang tongmani jorao jono khoksa jono khongnwi hiyawi chubawi rikha hingkhe chini tipra sahinjak tongnai tekisa hamnai phiaba omor chakra jak bukhuk Dinamalani sajak lukurokni bwskango nukjaknai muchungya phano nukjagwi marikha lasi bo yokliya kiri bo yokliya yago rang puisa kwrwini bagwi nukjagwi marikha lukurokni bwskango hwnwi sawi khwnarikha tai lukurokni thani je mantwi chubachu rijadi hwnwi lukurokno koikha tai chubana muchunga hingkhe bukhuk Dinamala Debormani account number phano narok chubawi mano bini account number bo TP screen o rinai naitongdi chini koktwbini bisingtwi o mangpili no tai bukhuk Dinamalani sajak o khoroksa bukhuk kopal biriman wngwi tongnai tabuk bumano ayang waisa khe twi phirwi ma tongnai o bukhuk bo belekheno kopalni kothoma khairokmaisa wngwi tongkha bini khukti khwnani di bo tamo sai khwnarikha lukurokno belekhe kha khamani kok Boilano khulumkha jotono ang tini nukjana muchungya phano tamni mane ma nukjaka amani bagwi lukurokno ang sanai bini problem ni kokno ang sai khwnarwano bini bohogo hingkhe belekheno tori tongha tumor bahan bo bohog bisini bahan nongkhorjak hinui doctor rok sao kang nijibo endoscopy khaiburu logi o thango ang nijino bono tlange khlaiman ba ang nukha hingke bini bohog bahan nongkhorjak hingke obo tumor bo langka tori tongkha boni bagwi tatari operation khaina nangnai hinui sao tatari himang borok 4 mas tabuk chungno leri tongkha haipano tabuk khlainani do nangsinai no aboni bagang lukurok thani kisa chuba chuda mano ani yago je tongmani aborok to baibai kha ge tabuk kisa chuba sumangkhai belai no chanai aboni bagang ma nukjakha ke jara chubai maya khokja khongni pano chubai maya nugui tongphano chubai malia ke borok kisa tatari hamdi ni pano prayer khaidi asungno sanai hambai।